Dame no ksolok Na'i Jesus nian ba imi hotu, maluk timoroan sira iha mundu tomak, liuliu imi ne'ebé mak iha realidade ne'ebé mak todan no susar. Ba imi hotu telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál 101.1 MHz. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 745. Iha biban ida-ne'e ita hakarak reflete hamutuk kona-ba tema oan ida simples, ko'alia kona-ba descer, katak tun, i konektar, katak konekta fali ho realidade. Maibé ita bá rona uluk lai Evanjellu ne'ebé mak ita hakarak uza hanesan matéria espirituál atu ajuda ita reflete kona-ba tema ida ne'ebé mak ha'u oferese ba imi hotu atu ita reflete hamutuk. Hanesan povu santu, hanesan ema hotu-hotu ne'ebé mak hakarak fiar nafatin Jesus, tuir inan kreda katólika ninia hanorin. Evanjellu dehan hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, Maria hateten nune'e: Ha'u klamar hahi'i Na'i Maromak, ha'u-nia espíritu hawelok haksolok iha Maromak, ha'u-nia Maksoin. Tan nia haraik futar matan ba nia atan feto haraik an. Tebes duni, husi ohin ba oin, jerasaun tomak sei fó hatene sai katak ha'u hetan rahun kmanek. Ida be bele tomak halo buat boot tebes iha ha'u. Nia futar naran santu. Nia hatudu nia laran luak husi jerasaun ba jerasaun ba ema hotu be hamta'uk nia. Hodi nia futar liman kbiit halo ema fuan loko an halai namkari. Nia hatún ema boot sira husi sira-nia tronu. Nia foti ema sira be haraik an. Nia fó sasán wa'in ba ema hamlaha. Nia haruka ema riku sira fila ho liman mamuk. Nia tau matan ba nia atan Israel hodi hanoin nia laran luak. Tuir lia hakotu ona ba ita-nia aman sira, ba Abraão no nia bei-oan sira nafatin. Maria horik ho Isabel fulan tolu nia laran nune'e, hafoin fila hikas ba nia uman. Ha'u maun-alin inan-feton doben timoroan sira iha mundu tomak. Ida-ne'e mak lia Maksoin Na'i nian. Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, ita tama ona ba kuarta semana tempu Adventu 2025, ne'ebé mak ita hotu-hotu hatene, reflete tiha ona, hanesan Anu Santu, Jubileu da Esperança. Tema ida ne'ebé mak ohin ha'u oferese atu reflete hamutuk kona-ba descer, katak tun, no konektar. Ita hakarak hada'et uluk ho lai Na'i Jesus ninia realidade. Iha tempu Adventu ita atu selebra Natál. Ita selebra Natál ne'ebé mak lori mai ita atu selebra Na'i Maromak ida ne'ebé maka enkarna nia an iha Segunda Pessoa Santíssima Trindade, be ita rekoñese, ita simu hanesan Maromak Oan Mane Mesak Jesus Kristu, be tun, desce husi ninia tronu aas ba, hanesan majestade, hanesan liurai, tun mai hanaan an moris ho ita ema nia realidade. Nia tun mai atu konekta, atu rekonekta ho ita ema. Ho nune'e nia bele liberta ita, no nia bele soi ita. I a mesma coisa ita reflete ba ita-nia an rasik. Ita husu, oinsá ita rasik mós bele tun, descemos e deixamos. Língua portugeza furak tebetebes. Descemos katak ita buka atu hatun ita-nia an husi ita-nia tendénsia umana sira ne'ebé mak bloka ita-nia moris espirituál, ita-nia relasaun íntima ho Na'i Maromak no ema seluk. Ita buka atu hatun an husi ita-nia arrogánsia, husi ita-nia egoízmu, husi ita-nia dimensão umana mundana nian. La fasil. I ao mesmo tempo ita buka deixamos, husik buat mundu nian ne'ebé mak bloka ita, ne'e? Atu ita moris ho liberdade ida be Kristu rasik lori mai ita, ne'ebé mak ita selebra daudaun ona iha tempu Adventu, no ita sei kontinua selebrasaun ne'ebé mak nakonu liu ho roman iha tempu Natál, ida ne'ebé mak nakonu esperansa, hanesan Anu Santu da Esperansa ne'e oferese mai ita. Maluk doben sira, Evanjellu ida ohin ko'alia kona-ba Na'in-Feto nia Magnificat. Na'in-Feto mós desce, hatun nia an, tanba nia sempre moris iha realidade umildade nian, simplisidade nian, ka haraik an nian, entaun Na'i Maromak matan monu ba nia. Na'i Maromak iha ninia planu furak no kmanek ba ita ida-idak. Maromak nia planu no furak di'ak tebes ba Na'in-Feto mak ida-ne'e. Konvida Na'in-Feto atu servisu hamutuk Na'i Maromak nia grasa, atu hatama an ba planu salvífiku Na'i Maromak nian, atu servisu hamutuk obra redentora Maromak nian, atu simu Na'i Jesus ida ne'ebé mak desce, atu konekta ho ita-nia realidade, atu liberta, no atu salva ita hotu-hotu, lori ita hotu fila fali ba Aman Maromak. Furak tebetebes mai ita katóliku ne'ebé mak fiar iha Na'i Maromak ida ne'ebé mak hanaan an, enkarna nia an iha Na'i Jesus. Pergunta ba ita, oinsá mak ita deixamos, no ita deixamos, ita descemos. Ita husik ita-nia an, no ita hatún ita-nia an. Atu ita-nia moris ne'e sai mós hanesan Na'in Feto nian ohin be nia hahi'i Na'i Maromak liuhusi nia Magnificat. Atu moris ho simplisidade, atu husik ita-nia moris ne'e Maromak de'it mak kontrola. La fasil. Atu ho nune'e ita bele konekta ba malu. De facto, ita-nia kultura Timor, kultura ida ke furak tebetebes. Kultura ida ne'ebé mak bolu ita hamutuk, atu ita sempre iha koneksaun, iha rekoneksaun ba malu. Tempu Adventu fó mai ita espasu atu prepara an didi'ak ba Natál. Rekonekta ho sira ne'ebé mak ita lulik malu, ita hirus malu, ita hasees an. Atu nune'e ita bele rekonekta fila fali ho Na'i Maromak nia oin ida ne'ebé mak desce, tun husi lalehan mai, tun husi nia tronu mai, atu mai moris hamutuk ho ita, moris ita-nia leet, atu rekonekta ho ita, no lori ita hotu-hotu, hanesan umanidade, família boot ida, rekonekta fila fali ho Na'i Maromak. Reflete palavra-xave rua ne'e: descer e reconectar e conectar. Ne'e grasa boot ida mai ita. Ita husu grasa mós atu iha tempu Adventu no Natál ne'e, ita iha uitoan kriatividade. Ita reflete uitoan, atu hahi'i Na'i Maromak di'ak liután ne'e, Timor falta de kriatividade. Haree ba ita-nia prezépiu sira iha Dili laran ne'e. Tinan-tinan kuaze hanesan de'it. Ita-nia prezépiu sira sai hanesan projetu tenderizasaun. Ita buka fali hanesan aproveita uitoan persentajen halo prezépiu nian ne'e para ita bele iha uitoan bentens ida rua hodi halo di'ak liután ita-nia Natál pesoál, família nian. Ladún kapás ida. Dili laran ne'e, ita-nia prezépiu ne'e ita haree ba ita sufisiente ona ba tinan-tinan maka foti dehan katak ambil pasang, bongkar pasang. Baibain hela tiha ona, nune'e hela de'it. Prezépiu ne'ebé mak la iha Jesus, prezépiu ne'ebé mak la iha Sagrada Família, ne'e prezépiu bisnis nian, prezépiu negósiu nian, prezépiu merkantil nian. Prezépiu kristaun katóliku nian tenke iha Na'i Jesus, tenke Sagrada Família. Prezépiu sira be ita halo Dili laran sein Jesus no sein Sagrada Família, ne'e prezépiu dekorativa nian. Dekora lerek sidade, tanba ita iha atmosfera Adventu no tanba Natál. Mas prezépiu loloos, ita tenke iha Na'i Jesus. I prezépiu ida loloos loos ne'e, ita tenke hatún ita-nia an. Deixamos tudo e descemos tudo, atu loke ita-nia fuan, atu ita-nia fuan sai Belém di'ak ida, prezépiu di'ak ida, atu Na'i Jesus moris no moris hi'as fila fali. Como se diz, moris, nasce e renasce. Ida-ne'e mak importante ba ita, atu halo ita-nia an sai prezépiu vivu. Ita ida-idak prezépiu vivu. Prezépiu sira be ita halo Dili laran iha kantu-kantu, hanesan furak lerek, tau lampu. Ne'e hanesan de'it buat ida baibain tiha ona, anuál tiha ona. Agora, como é que ita descemos e deixamos husi realidade sira baibain ne'e, atu tama ba realidade ne'ebé mak Maromak konvida ita atu reflete hamutuk liafuan tolu. Atu ser mais pessoas criativa, kriatividade ho konteúdu. Atu ser mais pessoa produtiva, produtividade ho kualidade. Atu ser mais pessoa ne'ebé mak transforma moris, transforma moris ho valór. Atu lori malu fila fali ba Na'i Maromak. Tanba nosso Deus, ita-nia Maromak, Maromak de kriatividade, Maromak de produtividade, Maromak de transformasaun. Kriativa ho konteúdu, produtiva ho kualidade, transformativa ho valores. Dezeju ba imi uma boa semana ikus nian, Adventu 2025, ano da esperança. Mai ita haklaken esperansa ba malu. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.